Go yabo mogoko gochiase obyombe byabana boda boda kurwase bunge ya Kitutu Chache North ebyo byabikonyora obokonyi bw'ekingencho ao ise yobarai bwa Joshua Nyarechi Foundation nigo abaraya uboigo gose awe chisekte cha boda boda echenyara ko bachikwaga chirwa ebiri ria sabange babo bwatani ba boda boda banyara ko bagwesokia nakogokera egetambukero ekiase batebinikira chiko bigosira ase obonene anene sekte yo basombi Morikeita Apolinari Sakama noroboti uraso bwagari ebyombe bya boda boda kurwase ebunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii nigori tukolia rero banyora obokonyi bokwagachirwa ebibanda bya boda boda na mono balia bamonyerero kurwase omusamari umuya Joshua Makori Nyarechi Samari tanguru Douglas Angwenyi ninjende umuteneri we stage ya monyerero ne chairman itangani nkwiraniria abamintumbi ya mona sogoika mono aso mugambi to Joshua aso tuinyora intu na boda boda monyerero stage ono twararire nga Nyasaye onyarire gokunoyo minto Joshua mukunire nkoro ararire nga nabara konya boda boda waigomba nyoro bokonyi bwebirogo ebyo batabwate abwe magegano nyanase cyabisi cyabo Marieta ngo ku Deputy Amis no kole stage ono rinde asoyo minto Joshua onda irani mbiya mono asama ya gwatokoreira ndoje nga twarorire eba esedi ayengi ya muno era tugotokonya utimutwa none birogo ndoche gwatokonya ndu abwata no office ya birogo bona asa ya maya kwa korite Nyasaye kubiko kinga kiechyo ningo bagokera egetambukero ekyo agoteba buna ekeigange chikworobya obosombi bwabo kotora abantu banse gaigara kini tora bagokonya sana ase community igo twera nirimbi ya mono monyerero stage as a whole asoyo minto Joshua na kende kiriara chikutwara kuchimutuga nto benere nto musire nande ntueru astoko nyara teringa rasi maneji besara toe ntueru astoko nyara kiagara nero tokonyire ntubuna boda boda ne community engime kiagara abantu abange kubaga ndisabari no bago chabaso stage maiga para igama ligare gari yaikira bagenda ko reporter ya NDC TV ncheria tana Apollinaris Akama.